Hamren Wholesale Consumer Cooperative Society Limited ningkan esek amei kangni. Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen Diphu Taralangso KCS asai hem along pherangke amei kepha. Singhason MAC constituency kaparlo angkang Dungkeklangso arat atum pini arni anta parivartan thekdun longlelang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Aningkanvang asonthotsi piningkan lethot ta Hamren Wholesale Consumer Cooperative Society Limited Annual General Meeting Hamren Fishery Training Hall along Chiti niphai 12 arni mei kapadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta pale. Hamren Wholesale Consumer Cooperative Society Limited amaiphu Joy Ingti pen kachephai-amphupon amei along alhi sarpo aman pen EM Rupsing Teron chetongdun. Mei along Hamren Municipal Board amaiphu Biren Tisso, Hetsing Rongphar, dunmaiphu Hamren Municipal Board Gyanmoni Konwar, ARCS atum ta chetongdun. Anparta mei along dealer lapen shareholder do-an atum ta chetongdunsi ardi pidun. Mei along kedamtang aningkan bangso society pen keklem kedam, kejor kelang lapen ale kelong aphai haihui aputhak Internal Auditor Ranjit Teron pen ajok mei along kechai pado. Kedamtang 2018 pen 19 aningkan labangso a-society pen kadokave sang quintal 10,000 lapen kerosene lin 27,000 an kenam lapen jorpon longlo pusi pachini. Laso aphi 2019 pen 20 aningkan abaha provisional budget sitame kadokave sika 22,90,000 an pini amei pen kirip padopon. Mei along bangso society pen sang, kerosene kejor pen anparta prekjam abehak keklempon akenangsot pusi mei along EM Rupsing Teron pen mei along jaipon. Kadokave bang 100 bak doji armu atum mei along chetongdunsi ingsamjin pen mei pajutpon. Non political amei non, alhi atum aphan, ba kedeng atum aphan, kartu atum aphan ta, lason akrau ta nangvek mati. Ahok gram ta nangvek, kon akrau ta nangvek. Tidak, lahai ke nangvek ko, kenam nangvek. Pulo tangte, wholesale kon cuma pulo te, dak cuma nang nang, bongchet. Wala bang ta isi business lo. Iplakan, oh, mone ka sika hini bang longlo ta jok mati. Sila jadi, lapo ta isi business. Lapen mane ta kethalo, member atum ta. Wala bicara ne thalo, initiative ne. Ne ta wholesale along, diuli a-member. Ne ta wholesale along shareholder ne. Lo ta mo inut abang puni apa lo? Longneng. Longneng abang ta itum puni na koi ta. Shareholder atum. Shareholder atum abang ta, laso business along, aphan chui aphan, abidi pine son chipilo, ba chipinangpo. Je laso asa, sekai si kona chok. A-business mane. Wholesale atum, ta, BOD member atum ta, sona taksi, alangtum, sitting along le kono, konari le kono, lo we kono, a-business mane alangtum ta, kiri nangpo. Diphu Karbi People's Hall Taralangso KCS ahem along Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate thihek pen KLJ TDP amei atum pen Chiti niphai 11 arni pherangke amei kepha. Kedamtang Chiti niphai 9 arni Deerling Daily abirta alo along keklang Inter College Karbi Cultural Competition KLJ atum katalon aputhak Joysing Tokbi pen kaningje aningkan ningkan kelun kekan pen loksi ACS IAS mandun thekji pu he pu kaningje aputhak KLJ TDP amei, ameiphu Sinja Tisso, Karbi Anglong angkang college kacharli ariso ejang lapen angtan kacharli KSA atum pen Taralangso Karbi People's Hall KCS ahem along pherangke amei kepha. Assamese, Boro, Mising, Rabha, alangtum si bangso kepangbar dam. Si alanglitum sitame Karbi Anglong acharli atum punon, amethang adim charli punon. Dak Karbi Anglong acharli atum ta alangtum ta freshers chibinon, alangtum ajutang jubat, alangtum ningkan isi pen alangtum kachingki kachingkhan, hai alangtum ta chingrumlo. Lasi alang dak kepangbar dam abangke, atum akhei abang paphrang bilo, itum akhei abang paphrang bilo. Lapuson kali. Si nelitum ta laso abangke nening do, itum ta kadokave lo kacharli atum ta matha. Nelitum ta jutang keklem loksi, ekai abang chepadam di ibu abang kali. Nelitum ta non charlibom, kadokave ta charlilang. Charlibom pusi jutang klembom. Bangso Non bangso pirthe mate bangso arni abangke aphrang ason kalidet, lo kacharli atum jongsi ot-e pulote jutang jubat non pirthe akam along sitame kepangpre ason dokok mate mo ki. An aphai ong ma, mate laso college ong ma, laso adim along kopi a-situation dambom ma, dobom ma, lahai kachethan kachimum pon apji aphan, lapen kosonsi ladak college along kedun kedo kethak nangji ma, ajat nangji ma, lahai kachethan chimum pon aphan ta lo. Lapen isi a-college along tame, lapen Karbi aphai, Karbi student aphai, bang ko-an ong ma, ko-an si nangkedun ke-ong ma, laso ningkan along lahai aphai keche-en aphansi Karbi Freshers abangke kipi nangkok. Lapen ningkan arjon kan lok pu ma, idun lok pu ma pu alam anta lata alangli nangkepu ta eson lo, kekan kedun lok pulote kosonsi kecharli nangpaphrang thek pu ma pu lata eson ne kalang lo. Sitame bonsitame itum student atum le la itum non itum ajutang ajubat rim ponpe pulote aphrang kepartang, ubi te partang lo, partang lo, non itum le rim ponpe, ponpe pute itum ajutang ke kevirji angring thetan hangjang lo. Alang, non son ta akaprek kaprek atum chethan, non son la festival kekan ta hol hai kelun kekan pine kedang, lo charli li asomar atum ma lo kacharli kangton tang asomar atum tang kelun chot kekan chot pusi keningje. Bonta son kali, itum lo kecharli atum tame kecharli acharli pon nangji lapen non itum ajutang jubat ta kechirim kechibi nangji akenangsot kedo. Kevangji lang arni Joysing Tokbi lapen lo charli lapen Karbi lo charli jutang aterang atum angbong kachethan kachimum pen bidi sore chepachoi long asonte mesenji pusi pherangke amei along KLJ atum pen lamthe kejai pado. Nelitum Nagaon KSA dolo. Usuka asong pen kavaphi hup Singhason constituency kaparlo Dungkeklangso havar kahumri dam ahut rong arat atum keduk kesung alam kachethandun abirta Chiti niphai 12 arni pherangke Rustom Tokbi pen birta pale. Singhason constituency kaparlo Dungkeklangso havar along kachingthur asai amo kavedet ajok rat atum prekjam ason pen kesung kachingtang nang. Dungkeklangso havar angkang jasemet pen mesen kacheleng atovar pini arni anta avelang. Keso ke-un-e ahut ason sitame keso kachelang ahem kachepon kachevan, se kelang ahem an kachepon nang kesung thektik lang. Mesen school ahem kave ajok osomar atum kacharli ahin katikup thetanlo. Ingthirjir kejun alang nonpu anta longdundelang lapen sorkar pen thangnat kachingthur asai amo sitame longdundelang pusi rong arat atum pen pachini. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding lapen Singhason constituency a MAC pen Dungkeklangso ahavar arat aphan kelang kapangkre ajok penang an kesung chechak nangrintilo. Kilik apor ahut vote kerek dam jengni jengtoi sitame haidet aphi ke methang constituency arat aphan chelangle lapen kachetongdamji aphan le dam sitame chetongdam un-e puta rong arat atum pen pachini. BJP asorkar pen parivartan pu kehang kong alamthe ke Dungkeklangso arat atum nonpu anta thekdun longlelang puta rong asar pen Usuka Tiripi Amei chunbang Jintu Hazarika pen klembangphu atum kahumri dam ahut than pachinidun. Usuka asong ahin pen Dungkeklangso havar arat aphan prapjin pen kelang serakji aphan kachiningri pado. Non malomso apor aphan birta mong tongpik sinang. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali chuen-dun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-ik non, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-ik non. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency kaparlo Nonhejong Gorkha Community Hall, Umlapher along Karbi Lo Charli Asong atum pen 2019 aningkan abaha Phanglangso Umrutu along Amur Festival kebiji aphan kachingvai amei kangni. Karbi Lo Charli Asong atum pen patirpi ponsi piningkan West Karbi Anglong Chinthong ahavar Phanglangso Umrutu along Amur Festival mate Kaleng Maha avo aphan karcho ajaimek kebi ponji aphan committee sengpon tanglo. Labangso amei along aluhi aman pen KSA tiripi amei, ameiphu Bijoy Bey, dunmeiphu Mirjeng Kro, Umjagini Range Forest Officer Longkam Teron, Barnabas Killing lapen rat saiklembang Alom Rongpi atum chetongdun. আমি ভাগ্যৱান যে তেনেকুৱা এটা বস্তু ইয়াত আমি পাইছোঁ। তেনেকুৱা এটা চৰাইবিলাক ইয়াত আহি পেলাই উপস্থিত হয়। এইটো আমি ভাগ্যৱান বুলি নিজকে চিন্তা কৰিব লাগিব। সেই কামটো কৰাৰ লগে লগে আমি অকল আমি চৰাইটো প্ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰিছোঁ, অকল এইটো নহয়। সেই চৰাইটোৰ কাৰণে গোটেই মানে ইণ্টাৰনেশ্যনেল আমি এতিয়া কালিৰ পৰা আমি থ্ৰু মিডিয়া হৈ আমি যাবলৈ আৰম্ভ কৰিম। Lason apensi mi bon bisa. মানে আমি নাম, মানে Falcon Festival already Umrangso হৈ আছে। সেইকাৰণে আমি Falcon Festival বুলি নাম নথওঁ আৰু এতিয়া। নহ'লে দুইটা একে বস্তু হৈ যাব ন। Umrangso along enke Falcon bang beda lo. Ata be latum enon nana Falcon Festival bonai bom na. Itu along enon nana dak ke Falcon dolang. Umrangso তো আজিকালি Falcon নাই হ'লেও এনে Falcon Festival পাতি আছে, আমিও এই বছৰৰ পৰা পাতিম। Nelitum ta non penang pen laso Falcon Festival pangcheng nang. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.